Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer khawf paerya mawr dzoer-eu mirnae laqkhaq caer mir-a. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Khoertaef maqngeur, ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzer jaq-anr nae-aer bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Khoeruqtaf, tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov lafkhoer, yufduq yufya-anr jawr nae nargawr lavsav luf-eu jawrlawr nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf mirnae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Yawbae ngae nan aqduimaf Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awq laer dzawgeuf ghae ma lawq. Khoerlof-aer durni iqnan khawf ni Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awq laer aer-eu gar tafler-awr nae, aryamq nymr nymr zanq-eu tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 6-anr larkeuv ngae, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-euq tiqghaq jawr mae lawq. Mirtsaq khoertav mirtsaqzaq dawqtawvluf Miqyaer-euq aerdawq maqgaqler ni, Miqyaer-anr puiq-awr nae, Miqyaer-anr muir-awr nae, Miqyaer nuidav dav-eu jeq mrjir-euq aryamq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer ghoe-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq taef-aer gaqler-eu tiqghaq jawr mae lawq. Khoer aqsurghaq nga laer ngeur nar, Noraq mae. Noraq paeqyaq yaef ghaq byan mae lawq. Yaef ghaq byan lafkhoer Noraq gui nar-aq, yaef ghaq byan-awr aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq dawqtawvluf nae shif ghaq mae lawq. Teumirnae Noraq paeqyaq yaef ghaq byan gar shif ghaq nga taq ngeur nar, Noraq nae uvlanr uqmov yawmuiq paq daef mae lawq. Iqnan aqdui Kalizaq deuq nymrsanr aqda-euq uvlanr uqmov yawmuiq paq daef nya-eu loq mae lawq. Nymrsanr aqda pyeuf-eu ghaq jir Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu loq mae lawq. Aqmeq. Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awr nae Miqyaer-anr guv yar-eu yeubaw tsawrhaq pyeuf-eu loq mae lawq, nymrsanr aqda ghaq jir. Khoerlof-aer ghae nar, yawqha-euq miqzaq yozaq maqaer, yawqha-euq zaqdeuq uvdeuq maqaer, aqda pyeuf-eu nymrsanr aqda-euq uvlanr uqmov yawmuiq paq daef-eu Miqyaer nuikhanr shir mae lawq. Aqmeq. Aerkhawf ni, nymrsanr aqda ghaq Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq mr-awr, Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq mr-awr, Miqyaer nuidav dav-eu jeq mr gar, aqda ghaq uvlanr uqmov paeya maqya daef nar, ghawqshar shaq-aer ghae mae lawq. Saflar paw pyawq-aer le de, siqaeq jir paw nmr-aq, ngaq ha jir-aq pyurshuir yawpov nya laer aqyawf har aer jeq yamr mae laer, ya caw tae mae laer, hageuf gar aer maqngeur lawq. Pyurshuir pov nya naeq maqtaf, Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar-eu yeubaw nae Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler gar taf-euq mae lawq. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv-anr haw kar-euq. Nyiq deuv lof aqyawf tiqjeq boftaq-euq mae lawq. Jarlif heu nyiq deuv nga taq ngeur nar, nyiq deuv lof aqyawf tiqjeq boftaq-euq mae lawq. Nymq ngar baflof nar ma-eu Jarlif lawq. Aerkhawf aqkaq gar jir tsaq mae laer ngar jan ma. Jawr boftaq nga ngeur nar, Miqyaer nae kharkhaer taq-euq lof-aer Noraq mr-euq mae laer boftaq mae lawq. မှာထားတော်မူသည်အတိုင်း နောဧပြုလေ၏ laer boftaq mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 22-anr heulof boftaq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 5-anr jir မှာထားတော်မူသည်အတိုင်း နောဧပြုလေ၏ laer boftaq mae lawq. Miqyaer nae kharkhaer taq-euq lof-aer, Miqyaer nae kharaer naeq-euq lof-aer Noraq mr-euq mae laer boftaq mae. Nyiq canr byanni aertaq-euq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nuikhanr shir-eu tiq ghaq pyeuf-eu tsawrhaq-anr taeq maqtaq-aer dawqdaq daq gar yamawr nga lawq. Aqmeq. Tiqpov taef-aer maqngeur, nyiq pov dawqdaq daq gar yamawr nga lawq. Miqyaer nae kharkhaer-euq lof-aer, Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer Noraq mr-euq mae laer boftaq-euq mae lawq. Teumirnae Miqyaer nae maeq-euq lof-aer, Miqyaer nae khar janaeq-euq lof-aer, Miqyaer nae khar panmaeq-euq lof-aer Noraq mr-euq mirnae, mirtsaqzaq dawqtawvluf ircuf nuisaef ngae, aqyawf paeqyaq buq-ir dzeur-ir gar yamawr mae lawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu daefzir pyeuf gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu daefzir pyeuf-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kakhof-eu mae. Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu daefzir pyeuf-eu Tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer zanqler paq-aer ghae jeq bimawr-eu mae. Zanqler paq-aer ghae jeq mrnaeq-eu mae. Aqmeq. Sharnoeq-awr sher nyi deuq, Noraq paqyaq Sanqpaq Miqyaer mirtsaq khoertav uqyaer tiqpov-iq maqyaer le haw-euq aryamq-anr, mirtsaqzaq deuq Miqyaer-anr puiqjir-euq aryamq-anr, lawq lawqma deuvle hawq laer maqngeur nar, sarbaq-awq deuv hawq laer Sanqpaq Miqyaer aer le ngae, Miqyaer nae khar maeq-euq lof-aer tiq hmq-iq maqdzer ni, Miqyaer darkawq heulof-aer dawv de, maqsaq heulof-aer dawv de, yaqkanq heulof-aer dawv de, smrsaeq heulof-aer taf de, arjiq heulof-aer laef de, Miqyaer nae khar aer-eu lof-aer tiq hmq-iq maq lavbeu ni, smq tiv tsov de laer khar aer-euq lof-aer, mrjir-euq mirnae, Jarlif lafkhoer mardanr taef taq-euq, Miqyaer nae khar aernaeq-euq lof-aer Noraq mr mae laer boftaq-euq. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf-anr jir Miqyaer aerluf mae. Miqyaer-euq aerdawq-anr aqduimaf maqgaq ler mawf-a. Miqyaer heujeq mr-awq aernar maqmr mawf-a. Teu maqmr nae jeq ngeur-ar nawq laer noeq mae arlawq, aqduimaf tsawrhaq yaq deuq-aq. Noraq paqyaq heulof maqghae-aq, Miqyaer nae khar aer-euq jeq mrbyan-euq mae arlawq. Teu-euq baqdanae mirtsaq khoertav uqyaer yaerle-awr nae, mirtsaq danqpymq-awr nae, mirtsaq khoertav jav-eu gawqjawq gordui dui-eu gordzaeq dzaeq-eu jawq taf-aer 150 cav danq gor-euq khawf, khoerlof-aer 150 nan par danq-euq khawf, Noraq paqyaq buq-ir-eu mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-eu baqdanae, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-eu baqdanae, Miqyaer-euq aerdawq-anr bae maqjan coer-eu baqdanae cawv-ir jir-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae nar jan coer par maqghae-a. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae nar gaqler par maqghae-a. Mirtsaq khoertav uqyaer tiqpov-iq maqyaer haw-euq gar uqyaer bi yaerle ma laer, sarbaq-awq deuv-awq laer aer le mirnae, maqyaer le-a laer noeq mae arlawq. Uqyaer tiqjawr maqyaer le haw-aq laer, maqyaer le-a uqyaer-aq laer heulof noeq mae tsawrhaqzaq arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav jir tsawrhaqzaq heulof mae nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu aryamq pae le mae laer, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq maqngeur nar, Miqyaer gar mr zaq deuq maeq nar, maqyaf le-a, maqyaf le-a laer. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr nae tsawrhaq-anr bae dawqtawv-euq sheuqkhof dav-eu teu tiqpov-iq maqpyeuf haw-euq jeq aerluf mirnae tsawrhaqzaq maqjan-a arlawq. Aerkhawf, mq khoertav sheuqdov-eu sheuqdav-eu, mq khoertav sheuqkhof dav-eu, naqmer laer aer nga ma-awr nar, naqmer laer aer nga. Aqdui bi noeqtaq-eu gharduq, aqduimaf bi hageuf nyani gharduq, yawzaq-aer yar-aer ghawqmya pov Sanqpaq Miqyaer mr yaf gar yamawr-a arlawq. Irnav-anr khawf mq khoertav ciqdav nga de. Erliryav khawf mq khoertav ciqdav nga de. Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar ngae shawq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar ngae shawq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar ghaq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr janjan-aer sarjax yif-aer daef yaf-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer sheuqdav khof nga de. Jarlif-anr tiqbyan byacaev boftaq mae. Khoertaef-aer maqngeur-a. Panmaeq sanqbof-anr khawfni, sarkir kaq-eu nyiq ghaq-anr bae Yeqlursaqlaeq meuq ghanrcae sheuqkhof dav mae laer aertaq-euq jav mae arlawq. Aqduimaf yagui mawr mae, Kalizaq deuq-aq arlawq. Khoertaef-aer maqngeur, Maqtaeq 24-anr maqaer, Gawrliqtu 15-anr maqaer, Tersaqlorni 4-anr maqaer, ghawqmya gar panmaeq sanqbof-anr nae khoerbav Jarlif yawoer keuvni Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof dav-eu garkawv anr-a de. Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf-anr jan deuq-anr sheuqkhof dav-eu aryamq pae le mae. Yaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awq laer Sanqpaq Miqyaer aerluf ngae, iqnan tsawrhaqzaq deuq aerdawq maqgaq ler mawf-a lawq. Sanqpaq Miqyaer nar arhu-aq zanrdawq khofdawq ghawqmya bif mae. Aerkhawf nymq-mr nar Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq tiqdawq bif le-euq mae arlawq. Zaqma-anr jan-awq. Zaqma-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf mqmaq byav-ir daef mae. Zaqma-anr kharjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Zaqma-anr kharjan-eu tsawrhaq yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar mae. Zaqma-anr kharjan-eu tsawrhaq tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar mae. Zaqma-anr kharjan-eu tsawrhaq mq khoertav yajawr mae laer Sanqpaq Miqyaer aerluf mae. Zaqma-anr jan-awq laer, Zaqmar Yeqsur Kali jan-awq laer aerluf mae Sanqpaq Miqyaer. Aerkhawf tsawrhaqzaq aerdawq gaqler mae lor, maqgaqler-a arlawq. Tsawrhaqzaq maqjan-a arlawq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq daefzir-anr jir Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr guiqlanq bif mawf-eu baqdanae, aqdui baqdanae Miqyaer-euq saqkhanq saer bidov lar mawf-eu baqdanae, aqdui-anr ghae zanqler paq ghae jeq bimawr mawf-eu baqdanae, aqdui-anr khaer-eu jeq jir jav mae. Tormar-iq gaq-eu iqnyir deuq, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr jeq khaer laf, ngaq-anr jeq khaer laf laer aqduimaf yawqha yawqha Miqyaer-anr guiqlanq shar lafkhoer sharnoeq kar-eu. Noraq paqyaq-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer-aq sarbaq-euq deuv-eu khaer mae. Sanqpaq Miqyaer khar khaer lof-aer yawf mr mirnae, aqyawf paqyaq buq-ir dzeur-ir mae. Aqyawf paqyaq kakhof jeq-anr za-euq mae. Aqyawf paqyaq guiqlanq za-euq mae. Aqyawf paqyaq baqdanae Miqyaer-euq saqkhanq saer dovlar-euq mae. Aqyawf paqyaq Miqyaer nae mrnaeq-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq yamawr-euq mae. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr gaqler, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr jancoer nar, aqdui-anr guiqlanq bif-eu mae. Aqdui-anr nuikhanr shir-eu mae. Aqdui-anr zanqler paq ghae jeq bimawr laf-euq mae. Aqdui baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar-euq mae. Tormar-iq, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan Jarlif dzawgeuf heugar naqkar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.